Evet, Sayın Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'e, çalışma arkadaşlarına, daire başkanlarımıza, burada emeğe geçen emekçi arkadaşlarıma, Erdal Karan Başkanıma, Nazım Müdürümüze, Koordinasyon Müdürümüze, emeğe geçen bütün arkadaşlarıma, Çukurabonuk mahallemiz halkı adına, Çukurabonuk muhtarlığı adına, özellikle ben muhtar Bekir Güçlük kendi adıma herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Yollarımız yapılıyor. Allah razı olsun Vahap Başkanım'dan. Bura Mersin'e 265 kilometre uzaklıkta. Bizi ta buralarda Torosların noktasında bizleri hatırlayıp, yörükleri hatırlayıp buralarda bizlere emek verdiği için çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.